que mi suegra díjome que de pequeña en vez de la teta la doy la espalda, tú. Y un bicho, bueno, a la mi mujer, si la agarren los indios, dan un caballo para que se escape, me cago en su madre. Menudo bicho, si es fea. Bueno, y Gocha. ¡Ay, ya no te digo nada! Mira, metes en el río y salen los peces a comprar el carbonato, me cago en su madre. ¡Llego chísima! Bueno, con decimos que limpia el culo con mantel de la cocina. Oye, como te lo cuento, ¿eh? Y luego dime que he quemado de la plancha, me cago en su madre. ¡Llego chísima! Bueno, pero mira, después de todo, tuve suerte. Desde me casé con la polla pequeña, tú. Pues mira, la mi mujer y una mujer de este de antes. ¿Eh? ¿Dónde vas a comparar el de antes con el de ahora, becado? Marches campeona. Tienes frío, con la sal que tú tienes en el cuerpo. Mira, tú mira, date cuenta cómo andas en Montes ahora, tú. Tú date cuenta. Revolucionaron el mundo de mujeres estas ahora, tú. Oh, te he alucinado. ¿Eh? Mira, tú que te veas el rizoso, sí, este que te falta todo aquí arriba. Date cuenta cómo cambió este mundo, tú. ¿Eh? ¡Cao, madre, que loco! No, llámame la atención porque veo que traes gafas de sol y traes despuestas, tú. Ponte derecho para que te vea tu Dios, joder. Porque no sé si vos fijaste, es que ahora todo el mundo anda con los gafas aquí en la cabeza. ¿Eh? No te fijes yo. Dije yo, cago la mar, ¿qué será? ¿Que son solares? Igual les traen ahí para cargar. Pero hoy con el día que está, mal asunto para cargar, ¿eh? ¡No! Lo que sí sé es que, mira, desde los paisanos, esos son solares de verdad, tú. Porque el otro día estaba sentado ahí en el parque y pasa un chaval de estos de ahora, esos que lleven los pantalones, me cago en su madre, por aquí, ¿oíste? Tienen una cubera que para que hay un depósito para dejar ahí la mierda. ¿Tú ves cómo van vestidos ahora los paisanos, no? Bueno, y pasa y con los gafes aquí en la cabeza, tú. Y digo yo, oye, chaval, esos gafes que traes ahí son muy caros. Y dime, estos gafes no son para ti, tío. Llamóme tío y su madre, ¿oíste? Sin conocerme de nada. Son así ahora, ¿oíste? Dice, mira, estos gafes aquí donde les ves valen 600 euros. Dije, yo me cago, mi macho. Y no te da vergüenza pagar 600 euros. Me cago en la madre que lo ponemos a ponerles en la cabeza. Y dime él, hasta luego, campeona. Qué bien te veo desde aquí. ¿Cómo me gustará a mí tanto el mujer, tú? Oye, debo estar malo yo. Porque ahora, vosotros estáis enterados que los hombres ahora cásense unos con otros. ¿Estás enterado? ¿Fuiste a una boda de ese tú? No vayas, ¿eh? No vayas, que soy un fracaso. Mira, fui el otro. Hasta luego, señora. Esto es otra de mi quinta. ¿Qué va para el baile tú? Oye, no, verás, espera un poco, no marches, escucha una cosa. Escucha una cosa, ya no sé lo que estaba diciendo, descontrólenme. El caso es que estaba hablando vos de la misma mujer, ¿no? Y claro, resulta que dije porque tenía mucha suerte, porque la misma mujer y desde antes, ¿eh? No como desde ahora, me cago a mi macho, las mujeres de antes. Engañábales con cualquier cosa, tú. ¿Eh? Cago, mi macho. Yo solo por mi pa. Mira, mi pa. No, señora. Oye, gústame este paseo, tú. Mira, otra cosa moderna, las mujeres de pantalones, quitárnoslo todo. Bueno, en caso de que mi padre llegaba a fin de mes,
los fines de semana siempre con unos moñes que se cagaba Dios a casa, ¿eh? A las 3, a las 4 de la mañana. Oye, volviste, ¿eh? Sabía lo yo que tenía que volver. Oye, vaya suerte que tienes. ¿Y era tu pareja tú? No, la suerte que tienes tú, no digo a Dios, a ti. Por tener ese paisano, y en tu pareja ese, vaya mala suerte entonces. Y es tu padre, entonces vaya padre que tienes, amiguita. No, dígotelo por la terraza que tiene aquí arriba. Estos hombres, cuando veo así a un calvo así, dan una envidia de la hostia.